Мастерство певца — это прежде всего труд. Он должен найти такие слова, которые дойдут до сердца слушателя. Ведь певец — выразитель идей, настроений, миропонимания своего народа. Одним из таких певцов был Сахан Кангаров. И достойным продолжателем этих традиций стал Евгений Улугбашев. Мына Сухан Кангаров хайлаан, ниме, палаларға чарытчы тахпах. И ол мындағ чамыс хайдаң хайлаан. Палалығ ағас торалар парыбығас тайғадаң полҷаң. Парчан сірернің хонар хониңар, парчан сірернің холыңарда полҷаң. Инеліг ағас торалар тыт ағас тайғадаң полҷаң. Иркілет сірернің хонар хониңар, парчан сірернің холыңарда полыңар, иркеҷектерім. Мағаа олар кӧп истерге килісче, ам, А кӧп хайҷылар хайлаҷаңнар, кӧп хайҷылар пістің хайлаҷаңнар, кем, олғаннарға, чииттерге, оларның соонда иди хайлап турҷаңнар. Пётр Васильевич 60 чылда хайлаан. Аннаңар мин сағынчам, мының мындар пістің идӧк хайҷылар чітпезін, кӧп арах ползын. Кемнің записьтер пар полза, филармония алыңар, піс оларны расшифровать, анаң нотаға сығарбыс. Амды мин сірерге Михаил Еремеевич Кильчичаковтың кӧглерін толдырып пирем, ол ойнаан кӧглерін. Позымның тахпағын хайлап пирем. Алты хылых чатханым Ағбан ибіре истіліп турзын, аарластың тахпахчылар аарластың хаҷан даа чӧрзін. Читі хылых улуғ чатханы. Чир ибіре истіліп турзын, чайаачы полған хайҷылығ, чонны хаҷан даа ундулбазын. Читі хылых чатханым чир ибіре истіліп турзын, чайаачы полған пістің хайҷыларыбыс чонны хаҷан даа ундулбазын. Тоғыс хылых чатханы, тоғыс ат ӱні истіліп турзын, тӧремек пістің чиит улуғ, тахпах хайны ундулбазын. Тоғыс хылых чатхан тоғызон ӱннең тӧглеп турзын, тӧремек пістің чиит улус тахпах хайны узартсын. Махтап ползаңар, одобрение харасхы чуртығлығ полчаларның. Мин ам ниме? А, піс сарнапчабыс, хада сарнапчалар, мин пастапчам, сірер хада. Сағайларның тахпағы. Аяным, аян, аян айдалар, аралар пазы, аян ай тидір. Нені хайда? Тидір, тидір, тидір адазы. Маша, сарназың. Анаң айланза, анаң ай тидір. А тігі, ну-ка, поднимите руки, кто знает хакасский язык. О, спасибо. Ниме, а помните песни-то, тахпахтарның сарыннар полып парған. Ол Соловьёвтың ары сарын полбады ба? Ағарып турған ах тасхыл, ах пулут чіли кӧрін тур. Атығып тӱскен ай поран, айның харағын тулғап тур. Зоя, син же пілчезің, ноға сарнабинчазың? А, молодец, сарнабинчазың. А мин ниме чоохтирға сағынчам. Пістің палалар хайдаң тахпах пілер, піс позыбыс та пос тілінде астыхчабыс, я. Пір хати нимезер алып парғам, ниме, ӧӧремзер тіпчем. Хай, мин шоопса, чӱгӱр пар килем тіпчем, хайдар шоп полған ол туста, 90 чылларда. Ам мында пазох, ниме, Евгений Александрович звонить полча, концертке тіпче, парарға тіпче, ниме дее, ниме дее, ложада одырабыс. Хайда ложада? Полбинчам тадарда, ложада одырабыс. Мин наңмыр чағбан, хайда ложа, оказывается, ложада полтыр театрда. Ам пазох піди парғанда, нойма, Пазох танцы ипчі тоғас парған, ол телевидениеде тоғынча тіпче. Тағы чӱгӱр парим, хайда маңзырапчазың? Туңмам килче тіпче аалдаң. Анаң номерде килче, УЗИ-ге тіпче, мин сағам. Аалда условия чох, тіпчем, городта УЗИ-ге чӧр. Піс городтаң алза УЗИ-ге чӧрчебіс, олар пеер УЗИ-ге килчеткен. А Асхыста меге чоохтап пирген, прапчах больница ассистент, медсестра килді. УЗИ-ге ниме, парыбысхам. А ол медсестра парыбыстыр, чоғыл, чоғыл, нандыра килді. Ноға парбинчазың? А, палам, тіптір, минің чазым улуғ нооза, тіптір. Аннаңар піди порастың сӧс, тадар даа тіл пілбинче, хакас, орыс таа тіл. Амды тахпах сағынчам, тееннеңер мындағ ниме сағызыма кирчем. Пу ӧлең чазында пір Алёша чаанаң килтір. Киліп ап, піди сағынтыр. Черибра, Москва, Ленинград, Алёша. Дорогой хатым Катрин, ребятишка Георгий, Катрина, Матрина, анда, ну, мына, да, да, а пір паланың ады кем полды тіпче, вот иди тахпах сарнаҷаңнар. Аннаңар піс хайдағ чахсы тахпах пілербіс, я. Че пірее хати сарнап охчабыс. Ам пу, ниме, ойын 2009 чылда полтыр, кӱн кӧр ползын. 5 чыл ирт партыр. 5 чылға ханҷа суғ ах парысхан, ханҷа ниме алыс парған, ханҷа кізі пар, ханҷа кізі хайди даа полза чуртап ӧсчебіс. Ам аны кӧргенде, мин анда даа чоохтаан полғам, алза чӧрген, я. Оля, сірер пілчезер, я, пілчезер. Ам ол нименің пірее тахпахтарын сағысха кирібізерлер. Хайди тахпахтар сарнадыбыс анда? Ағызыннар. Хазың ағас, пик ағас, изер килҷең абызын, хазинабысты хыс идіп, ирге пирең абызын, хара торғы, пик торғы, чорға кизең абызын, хазинабысты хыс идіп, той идең ме абызын. Анда даа хазиннер хас полып турып алып, идӧк нандырған. Ну, ам сарнабинча, сарыны халған. Хазың ағас пик полҷаң, ноға кизіп китпеҷең, хазинеңер ам даа чиит, ноға ирге пирбеҷең. Ам ол іле тоғат парысхан. Паза ол нимедең ікі худағай сарнастырлар. Піс алып килгенде ниме, Асхыссар, Асхыс чайғыда тай сахчаңзы, ниме, аны кӧр пас сӧр, піди сарнастыр. Ах суғ, ах суғ тіҷеңнер, аяхта патпас суғ полтыр. Кӧк суғ, кӧк суғ тіҷеңнер, кӱнекте патпас суғ полтыр. Пастыр пір худағайа, піди нандыртыр. Аяқ патпас суғбыста, Алтын патча худағай, кӧнек патпас суғбыста, Кӱмӱс орта патча худағай. Анда даа мин пасха сарнаам, анда даа салып. Чиит арах полған. Че, анаң андар пірее ниме сарнап салайым ба? Чарым харада чадар итсем тидір, чағадаң хапча чуғым екіп тидір. Орты харада узир итсем тидір, ойғы пирбинче хуралдайым тидір. Хуралдайым тидір. Молодец, че, алғыс ползын. Пірее дее тахпах сірернің чӱректе халза, ол чахсы полар. Сағыста халза, анаң ох артых полар.